Khuphi size kuwe ngoku ingathi lo machine ewe uza kakuhle kwelicala lakho na indawo nofuna ulala ngapha kodwa ingathi uright ngapha ngakuwe. Mphulaphuli welizwi FM linene elokubanga lenhlwa sime kwincoko kaYesu noPetros. Babawo. uPetrosi ebuza imibuzo yakhe yesiqhelo. Kuba nalo umbuzo ngumbuzo nokubuzwa nguPetros kuphela phakathi kwabafundi bakaYesu. Babawo. Nguye kuphela uPetrosi onokuphimisela ngemilebe yakhe imibuzo enje engenakubuzwa nangubani na. Kusemva kokuba uYesu ebaxelele ukuba baya kumshiya bamkhanyele kodwa apho sikhoyo ngalenhlwa Bawo. kusemva kovuko uPetrosi edane etheloxo sisenzo sakhe sokukhanyela uYesu. Kuba kaloku umphulaphuli umkhanyele emva kokuba ebexelelwe ukuba uza kukhanyela. Waza yena wakhanyela okokuba uza kukhanyela. Uyaziqonda mhlophe okokuba into abazenze ngathi uyiyo phambi kwenkosi yakhe akayiyo. Elagagu negorha ebezimisa ngokuba lilo akalilo. Awu. Uyaziqonda namhlanje okokuba akamntu wakuthenjwa uyiphoxile inkosi yakhe. Abezenze ngokwakhe ithemba kuyo enganyanzelwa umuntu. Kaloku nguye uPetrosi ofune ukuthenjwa akaziqonda indlela ngenakuthembakala ngayo. Awu bawo. Kodwa umsila ngalemini nasemva kweso siganeko uphakathi kwemilenze. Kodwa kololoyiko lwakhe uPetrosi inkosi engalandi izilando uthi umfundisi ndaweni yokumgweba ngobubi abenzileyo suka yambuyisela kwinto abeyiyo yamamkela noko kunjalo ayamgweba ngokufanele iziphoso zakhe. Unjalo kaloku uThixo mphulaphuli ezimpendweni zethu nangoku okokuba uThixo ebenosugweba ngokufanele iziphoso zethu abanye bebenokuchola amaphepha estratweni kodwa usuka uThixo abuye nganeno kwinto ebemele okokuba usenza yona ngoba uthi uThixo sele equmbile kodwa ukuqumba kwakhe nomsindo wakhe uphinde wohlulwe kwayinceba anayo. Emva kokubizwa kwakhe amatyela amathathu uPetros okokuba uyandithandana kwathiwa kuye yalusa izimvu zam. Ngoku sinikwa umfanekiso wokokuba waphakama waqala kwakhona ukuhamba noYesu kodwa xa eqalisa ukunduluka noYesu emva kokuxelelwa nesiphelo sakhe xa ejonga ngasemva wabona okokuba noYohane uyalandela. Wabuza umbuzo uPetros lo iyawuthini ke yena imeko yakhe. Uqala kuloo ndawo uPetros ukuzithelekisa nokuzicomparison nabanye abazalwane xa ekuvile oko inkosi imbekele khona kwikamva. Ufuna ukuqonda okokuba abanye aba elabo ikamva lithinina. Waphakamisa isandla uYesu esithi kuye Petros woga yima kuloo ndawo ungabisahamba mgama ngalombuzo ndilandele wena. Musa ukuzithelekisa nabanye abantu okokuba eyakho indlela ilula nokuba inzima kuneyabo. Ayintoni lonto kuwe ndilandele wena kuba ubuza izinto ezingenakwenza nawe ngelixa uyixelelwe wena eyakho indlela kuba
uPetros ugquba kuxelelwa indlela zakufa ngayo engekagqibi nokuyinambitha intsingiselo yayo sele efuna ukuqonda okokuba elikaYohane lona ikamva inoba liminjani na kwizicwangciso zikaYesu. Yilento ke athi kuye inanto yakwenza nantoni nalonto kuwe, ngoba wena omele kukukwenza kukundilandela. Injalo ke mphulaphuli, imeko yomntu uhlala ethelekisa imeko yakhe neyabanye abantu. Owenzelwa inceba ufuna ukuyenzelwa yedwa, bangayenzelwa abanye. Ohlwahlelwa bububi unqwenela ukukhatshwa ngabanye kwindlela yakhe ebheka ebubini, angabi yedwa kobo bubi ukuze nabanye behlelwe bobo bubi. Kuya kuthini ngoJohane? Ngumbuzo kaPetros lowo. Ingaba xa ndisiya kweyela uya kweyela na yena? Sihlala silangazelela mphulaphuli ukwazi izinto zase next door, kunjalo nje sinqwenela ukuzazi nangaphezu kokuba zona bezazi. Inanto yakwenza nantoni nalonto Petros. uYesu apha unqanda uPetros kweso sifo esingekho kuPetros kuphela, kodwa sisifo esingutshitshilili sokuziqhathanisa nabanye abantu, ukuthi ndaweni yokuba iliso lakho lijonge liphelele kuwe, kodwa suka lidlulele kwabanye abantu, ukuzixakekisa ngokuba uThixo wenza ntoni na ezimpilweni zabanye abantu. Emphulaphuli, ininzi lento. uThixo uhamba kwihambo nzima, abanye bekhangeleka bengekho kwihambo nzima. Ubuze umbuzo othi ndingotheni nam? Okanye xa uThixo engathi usikelele lowa, uzibuze ukuba kutheni mna ndingenazo izinto anazo. Yemphulaphuli, into yokuba lowa unantoni na, inanto yakwenza nantoni na nawe lonto. Ngumbuzo obuzwa nguYesu lowo kuPetros, ukuhlala uthelekisa imeko yakho neyabanye abantu, ukuthi gabhu kwizinto zabantu ezingafuni wena nezingazukwenzela nto. Ngelixa phofu zininzi ezikujongileyo kwelakho icala ungenasisombululo kuzo. Uthi ke uYesu kuPetros, ndilandele Petros, ayinanto yakwenza nawe okokuba kwenzeka ntoni na ebomini bukaJohane nabanye abantu. Wena unikiwe oma ukwenze, landela mna. Noko kulandela mna Petros ubuso ubonakalisile okokuba kuyakoyisa. Uyawuthini ke ngoku ukuzixakekisa nangezabanye abantu? Landela mna wena. Mphulaphuli welizwi FM, uThixo usebenza ngendlela ezahlukeneyo kubantu ngabantu, esebenzisa obakhe ubulumko bobuThixo. Musa ke ngoko ukuzixakanisa ingqondo ngokufuna ukwazi ukuba wenzani kulowa esenziswa yintoni nalonto. Okwakho wena kukubulela inceba uThixo akuphokozela yona imihla ngemihla. Wenze oko akusenhlizweni kaThixo kubekileyo phambi kwakho. Uba ebesebenzisa intetho yasekuhlaleni, ngeba uthi uYesu kuPetros, Petros, jonga indaba zakho mfondini. Awunakuthi usohlulwa zezakho ube uzixakekisa ngezinto ezingafuni wena, uzixakekisa ngezinto zabanye abantu nje. Zimile ezakho zilinde kwa wena ukuze uzisombulule. Petros, into yokokuba kuza kwenzeka ntoni na kuJohane, inanto yakwenza nantoni nalonto kuwe. Wayetshilo kaloku uYesu nangenye imini wathi, ndimenzela inceba endikhetha ukumenzela inceba, ndinesizathu sokwenza njalo. Ayinanto yakwenza nawe lonto. Inceba yam ndiyiphokozela lowo ndifuna ukumphokozela, ndingabuzanga mntwini, kuba ayinanto yakwenza namntu lonto. Ukunika kukwelami igunya, ukanti nesizathu sikwakum sokunika nokunganiki. Inanto yakwenza nantoni na nawe lonto. Musa ke mphulaphuli
mphulaphuli ukuzixhalabisa ngabanye abantu ngakumbi abangenanto yakwenza nawe. Ixesha elininzi abantu balichitha kule ndawo ukuzixakekisa ngezinto zabantu ezingenanto yakwenza nawe ude uphela amandla ungazi okokuba amandla akho agqitywe yintoni na, kanti amandla akho uwagqibe ekuzixakekiseni ngezinto ezikude nawe ezingafuni wena ebenizona uhamba umgama wazo ungadanga waba ungenelele wena. Umphulaphuli owenzelwa inceba ngoku uyaqumba xa ebona inceba efana kwanaleyo isenzelwa isiya omnye umntu ofumene isikhundla emsebenzini. Akonwabi xa ebona nomnye enikwa isikhundla. Ofumene umsebenzi uyakhathazeka xa esiva okokuba nomnye umntu ufumene umsebenzi. Yemphulaphuli inanto yakwenza nantoni nawe lonto, ayinanto yakwenza nawe lonto Petrosi. Ngamazwi lamphulaphuli ekufuneka uzixelele wona ungekade uwaxelelwe ngomnye umntu. Jonga indaba zakho ebeyawuthokhumshayo, mind your own business. Lamazwi mphulaphuli ayinkululeko ebomini bethu kwidyokwe yokuhlala uzithelekisa nabanye abantu. Mhla wayeka ukuzithelekisa nabanye abantu, kumhla ubomi bakho buya kuhamba kuhola wendlela wenkululeko. Mhla wohlukana nezinto ezingafuni wena, ibalula indlela nenxalabo ziyashokoxeka. Phambi kokuba ungene zwabha nasezintweni zochuku, zibuze ukuba intoni nalento kum. Musa mphulaphuli ukuchitha ixesha lakho elininzi ufuna ukuqonda izinto ezenzeke ezimpilweni zabanye abantu. Ayinanto yakwenza nawe lonto. UThixo unomsebenzi afuna ukuwenzelwa nguwe owahlukileyo kowam nowabanye abantu. Ziyeke ngoko izinto ezingakufuniyo. Okokuba kuyavuywa kulamtshato ngelixa kusiliwa kowakho, ayinanto nawe lonto. Wena ubizela ukundilandela. Okokuba kulamzi babonakala izinto zibahambela kakuhle ngelixa utsala kanzima, ihambo emele kuhanjwa nguwe leyo. Ayinanto yakwenza nabanye abantu ndilandele wena. Okokuba abantwana base next door indlela zabo zingqalile kunjalo nje bakhangeleka benekamva eliqaqambileyo ngelixa abakho bengene zwabha kwiziyobisi, iyintoni kuwe lonto mphulaphuli? Ndilandele. Kaloku mphulaphuli mnye umsindisi esamnikwayo phantsi kwelanga, kunjalo nje zonke izinto zikwintende yesandla sakhe. Landela indlela uThixo ibeke phambi kwakho. Ubayeka abantu, hamba indlela yakho oyinikwe nguThixo. Ubayeka abanye bahamba indlela yabo. uThixo ukubekele yakho indlela oma uyihambe. Bayeka abantu bahambe nabo ngoba eyabo ayinanto yakwenza nawe. Zikhona izinto uThixo azibeke phambi kwakho athi kuwe jonga eziya azinanto yakwenza nawe. Sizokutsho kwengalenhlwa, sizokuthi yemphulaphuli hluza ngoku. Sukuhamba ugaxeleka kwinto yonke lena nalento ohamba utsalwa ngabantu, ungena izinto ezingakufuniyo. Zihluza izinto. Iba nelizwi lokulandula elithi yemntakwethu ndiyayiva lento uyithethayo, ndiyayimamela le ngxabano yenu, kodwa noxa undibiza nje ingathandi ngeni ndawo. Ungentoni lonto kuwe wena mphulaphuli? Sizokutsho ngobubusuku hluza mphulaphuli. Ukhethe nemfazwe mawuzilwe, kuba ezimfazwe ziphandla apha azikufuni zonke. Ezinye zinabantu bazo, zikho nje ezizezakho. Intoni kuwe lonto wena?